Кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсене кашни кун 70 ҫынран кая мар шута илсе пыраҫҫӗ. Кунсерен Чӑваш Енри лабораторисенче 1300 ҫын анализне тишкереҫҫӗ. Кунти чӑрмавсем пирки правительство шайӗнче калаҫрӗҫ. Анализ илсен унӑн кӑтартӑвне вӑрах кӗтмелле. Сан чунна усал вирус ҫулӑхнӑ е ҫук? Ҫак ыйту хӑш чухне эрне таранах канӑҫсӑрлантарать. Мӗншӗн тесен анализ панӑ хыҫҫӑнхи кӑтарту 7 кунран ҫитнӗ тӗслӗхсем те пулнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫакӑн пек пулмалла маррине каларӗ. Анализ кӑтартӑвӗ килессе кӗтсе нумай чухне сывӑ ҫынсемех сыватмӑшра койка вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ малашне республикӑри эпидемиологипе гигиена центрӗ тепӗр хутчен илекен анализсене тишкерессипе ӗҫлеме пуҫлать. Сывлӑх сыхлав министерствине кӗрекен лабораторисен вара ытларах ӗҫлеме тивӗ. Канмалли кунсенче ҫеҫ 3900 анализ тишкермелле пулнӑ пулсан, вӗсем 5000 яхӑн ӗҫе кӗртнӗ. Регион ертӳҫине ҫынсем маска тӑхӑнмасӑр ҫӳрени те шухӑшлаттарать. Автобусра е троллейбусра ҫын ахаль те нумай. Канмалли кунсенче темиҫе маршрут тӗрӗсленине, нумайӑшӗ пите хупламасӑр ҫӳренипе кӑмӑлсӑр пулнине пытармарӗ Олег Николаев. Кунашкал пулсан республика кунӗ тӗлне пӗрремӗш тапхӑра та ҫитеймӗпӗр. Социаллӑ тетелте вара ман пата нумайӑшӗ ҫуллахи верандӑсене уҫмалла тесе ыйтса ҫырать. Эпир ниепле те ҫакна тума пултараймастпӑр. Пирӗн чирлекенсен шучӗ те чакмасть. Хамӑра хамӑр ҫывӑх ҫынсене сыхламалла, маска тӑхӑнмалла, терӗ вӑл. Кӑшӑллӑ вирус ан сарӑлтӑр тесен ҫирӗпрех пулмаллине палӑртрӗҫ ларӑва хутшӑннисем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Редков.